Haleluya. Siva, haleluya. UYesu apha, haleluya. Unomfundi wakhe omthandayo. Haleluya. Haleluya. Uthi mfazi. Haleluya. Nangu nyana. Nyana nangu nyoko. Haleluya. Akamzalika nyana. Kodwa umzala ngomoya. Umzala ngomoya, haleluya. Ungabazala abantwana. Ingabantu, haleluya. Kodwa bangayenzi imithetho. Bebazalwa ngomoya. Umama umele ibandla. Thina singonyana. Singonyana. Ngeke ukwazi uhamba uma ungengonyana. Ungahlelanga kwibandla kumama. Uyabona manje kunepha iphawu lalento nguHoly Spirit. Iphawu levangeli elikwazi ukufihlwe ngumoya oyingcwele uzalwa ngokutsha. Ubulala iphawu ngoba seyifika inkosi uJesu. Haleluya, ngoba seyibuya. Haleluya, iyasabela. Singahlala nawe sithonze kodwa sidinga iphawu. Ngoba sewuyazi uJesu ungeza ungene kanti ungene ngesaba emililo. Sidinga iphawu. Yebo ithetha uYesu uyahlanganisa, haleluya, uhlanganisa unyana nomama libandla likaThixo, libandla likaThixo. Ufika uThixo kuyenzekile, uthi mathambo athi nihlanganani, kulithe ibandla lihlangene ngoba sizalwa indoda enye. Ngeke sidle umhlaba zalelo singahlangananga, onyathesa obheke ngapha asilole isishaba singakhonza sijikeleze one hour kodwa umindlela baluphawu. Namhlanje phuma naphawu uthi ba ndiyakhonza kodwa iphawu, ndiyashumayela kodwa iphawu, abantu nalo luphawu. Uma ifika inkosi iyafika ndisithi nguThixo asikhonzele umphele lapha nangu nyana, lithi ibhayibhile singonyana kwakhiwa ubudlelwane kunye naye uKristu, uThixo, uKristu, umoya. Asikwazi noba sesihamba sihamba sinomzamo, haleluya, sifihlekile ngoba sinephawu, asisengobantwana, singonyana. Singonyana kuye uKristu. UKristu udibanisa abantu abangazaniyo wasenza saba banye. Masibe yimvubu ngoba inyanga uma lavela isasa layi-one iyaphuka, kodwa zihlangene. Hlanganani bantu baseyitakeni, hlangana. Wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakathani? Oko kukuthi, Thixo wam, Thixo wam, undishiye ngani na? UYesu apha kule ndawo masisiva kakuhle ithi njengoba wayesemnqamlezweni ebethelelwe. Bemenzile, bemthukile, bemtsicela, bemenza zonke izinto. Ithi incwadi yayintsimbi yesithandathu ukuya kweyesithoba, kwabakho ubumnyama elizweni. Ngoku uziva uYesu eshiyeke yedwa, uziva uYesu kungekho connection phakathi kwakhe noThixo. Uyakhwaza uYesu, uyadanduluka, ukhwaza kuyise, uthi Eli, Eli, lama sabakathani, Thixo undishiya ngani na? Uziva engekho mandleni, ewiki, kodwa uyakhwaza. Uma ibandla sikho silibandla likaThixo, senzani kwabamnyama empilweni? Funeka sikhwaze uYesu, sikhwaze kuThixo. Abantu zikhona into ezikhwazayo, kodwa thina sikhwaza uYesu okanye sikhwaza uThixo. Ithi nabantu ababekhona phaya ebabhideka becinga fanuba ukhwaza uEliya, kanti hayi, sikhwaza kuThixo. Yeyi, haleluya! Siyakhwaza uThixo ngexesha lobunzima, asijongi komnye umntu, asijongi kumfundisi, kodwa sikhwaza kuThixo. Masikhwazele kuThixo, bandla lasekhaya. Zikhona into zokhwazwa, abantu bayazikhwaza izinto, kodwa thina kwawufika ubumnyama sibiza kuThixo. Nkosi sikelele. That by now everything has been completed and in order to make the scripture come true, he said, "I'm thirsty." Lapha uYesu emva kokuba kwenziwe yonke into, ngokuthi kuyathanda abangcwele, wasincamela indodana yakhe kuJesu iphela kamzeleyo. Malibonke igama lenkosi, ngoba there was no way out, kodwa uThixo wasikwa yimfesana, wancama indodana yakhe enguJesu iphela kamzeleyo ukuze ibethelele emnqamlezweni. Ngokubethelela kwayo emnqamlezweni sibe nako ukuhlanguleka. Malibonke igama lenkosi. Seyenziwe yonke into. Malibonke igama. bowed his head and voluntarily gave up his spirit. He said, "It is finished." Now, it is astonishing, kuyamangaza ukuthi umuntu okwisimo that Jesus was in, kodwa abe namandla to proclaim the end of something. Uma uJesu ethi, "It is finished," number 1, kwakuyi-statement esibhekiswe kuyena, ngoba wake wadlula in the Garden of Gethsemane. Uma ifika ensimini yaseGethsemane, uguqa ngamadolo. IBhayibheli lami lithi he felt pain and sorrow in his heart, waseyakhala uNkulunkulu, wathi, "Baba, let this cup pass from me, kodwa makungabi ukuthanda kwami, kodwa makube ukuthanda kwakho," because he fully knew ukuthi ukuthanda kwaNkulunkulu kwawukuthi aphelele esiphambanweni. Mayisefikile esiphambanweni, ufikelela endaweni yokuthi, "It is finished." Ngamanye amazwi, he was self-comforting ukuthi, "The pain and sorrow that I felt, I shall feel it no more. It is finished." Secondly, istatement sikaJesu esithi, "It is finished," wayethi it is finished because all scriptures and prophecies had been fulfilled. Yonke into abakumele ayenze emhlabeni wayeseyenzile. Uthatha ubuNkulunkulu bakhe back, uthi, "Hayi, phelile namhlanje." USathane wayecabanga ukuthi uqedile ngathi in the Garden of Eden, kanti hayi, akazi ukuthi the seed of a woman, oh, kuzawuphuma indoda enamandla, it will trample the head of the snake. And akazi it is never finished until Jesus says it is finished. UJesu uyamemeza, uthi, "Hayi, sekuphelile manje, it is finished." Lalela, uyabhala uJohane, uthi, "Nansi imvana kaNkulunkulu ethatha isusa isono sezwe." Uthi uJesu, "Hayi Johane, sengisithathe zonke, sengiyisuse zonke, namhlanje sekuphelile, it is finished." Uyabhala uJohane, uthi uJesu wabonekezwa lokho ukuba ichithe imisebenzi kaSathane. Umemeza uJesu yena, uthi, "Hayi Johane, imisebenzi kaSathane ichithekile namhlanje, it is finished." When it comes to prophecies, wake waprofetha uIsaya, wathi endlini kaJese kuyawuphuma ihlumelo. Akekho uJesu, hayi baba, uprofetha uIsaya, uthi endlini kaJese kuyophuma ihlumelo. Uthi, "A child is born, but unto us a son will be given. His name shall be called Emmanuel, because surely God is with us." Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Because surely God is with us. In his shoulders, power, governance, authority and rulership is upon him. Wamemeza uIsaya, uJesu. UJesu uyomphendula esiphambanweni. Uthi Isaya, amandla owawabona namhlanje ngwaphendula. Shata. Makhoshata lamakasata. Yebapashata. Yomali makashata. Umemeza uJesu. Hayi bo, baba, waprofetha uZakhariya. Eprofetha uJesu akekho. Uthi, "Jabula, ndodakazi yaseSiyoni. Nawe Jerusalem. Hayi, yezi inkosi yakho. Iyofika igibele iphoma. Imemezela ukunqoba." Wayesho uJesu ethi, "It is finished. For I have conquered." Ayiphelele namhlanje. It is done, it is finished. Lalela, ngizothi in every situation that tries to stand against you, may you rise upon it like a mountain and say, "The one who was, who is and is to come has said it is finished." Now. Wam. Uthe ukuba etshilo, waphuma umphefumlo. Amen. Eli ibilisiko lamaYuda. Bekuthi ngePasika yonke bekuba khona umntu ebebethelelwe umnqamlezweni. But at this time ababonanga umntu abambetheleyo into yoba is not ayoplani yabo. Babedla ngokukhetha umntu owonileyo bambethelele emnqamlezweni. But ngeli xesha bakhethe iplani kaThixo, abayazanga ukuba nguThixo owenze babethele uYesu, kuba bekukho isizathu. Bombethu bazalwane babonakele, bugqitywe sisono. Uzuqonda into yoba olu bethelelo lwalungafani nolu kuqala. Ithi kodwa iBhayibhile, from 6 o'clock to 9 o'clock lacima ilanga, because zazikwazi umjonga uThixo, zangakwazi umjonga isono, because uYesu emnqamlezweni wayothatha isono sehlabathi. Then uthe uThixo wakubona into yoba zonke izono zikuye uthi uYesu, wafulathela. Lithi izwi leNkosi, uThixo akakwazi usijonga isono. Then akakwazi uThixo ukusijonga isono, wafulathela. Kulapho uYesu uye wakhala. Siva iNkosi yamakhosi, the Lamb of God, ekhala uYesu, because le plan yayike kaThixo, kwakuhleli phantsi kwagqitywa ngayo. Ngokuthi uYesu, akekho umntu wabethela emnqamlezweni. Bonke abantu babebethela emnqamlezweni babesifa, but siva isimanga, siva into zange yenzeka, umntu enikela ubomi bakhe ngokwakhe kuThixo, because wayengafi bazalwane, wayengadlula emhlabeni. Kwakumele ahambe abheke engcwabeni, abuye engcwabeni, because uba uYesu wayephela emngcwabeni, yayingasoze ibekho le gospel. Igospel yethu yovuka kwaYesu. That's why uYesu wawunikela umphefumlo wakhe kuThixo. Ubomi bethu balandwa, kwadlula engcwabeni. Kwakumele olanda konke, olanda iintshiko zokufa, olanda konke kuSathane. That's why zange afe, because ubuyaqwalasela isiprofetho sithi zabakwazi nokuphula amathambo, babayenza yonke into, but boshiya amathambo esehleli. Akekho umntu bazalwane oyinoningi imqolo abulawe ngendlela uYesu abulawa ngayo, ugqiba angephuki. It shows into yoba wayekhona uThixo, yayiplani kaThixo, yayiplani yoba uhlangule ubomi bethu. Uba wayengavukanga bazalwane, uba wayengawunikelanga umphefumlo wakhe, ndiyathemba ayikho igospel, ndiyathemba ubomi bethu baphelele engcwabeni. Sibulala iwundlu bazalwane, sibulala uJesu owatshintsha ubomi abanye bethu. Ngaphandle kwaYesu abayonto. Ebusuku bemini bazalwane, ngobomi bakho, bomi bakho bubhilonga kuThixo, umphefumlo wakho ngokaThixo. Ebusuku uba unayo uKrestu, uthatha unike ubomi bakho uYesu, because eyona nto uThixo ayibangayo ukuthi wayenza yonke into ngothuli lomhlaba, waphefumlela emathatyeni ethu. UThixo into anenjongo yayo ngobomi bethu umphefumlo. Ebusuku ungawumphefumlo wakho ungakuye uThixo. Amen. Oh, I love you. Let's bring it down. I love you. I love you. I lift you up. Wayesime ngenyawo, sizothi enkosi Bawo. Jesus. Thank you, Jesus. Ngoku sivula ithuba.